Even with all this firepower, I figured I couldn't get to Punchinello at his manor. I could only hope that he wouldn't pass a chance to hear me beg, to see he's won. This is Max Payne. I want to cut a deal. Payne, you're a dead man. That's what everybody keeps telling me. I got your ship and her cargo. I want to meet. No pain, no gain. Capiche? You know my restaurant? Yeah, I know it. 1 hour. Punchinello's restaurant had seen better days. Snow was falling like ashes from post-apocalyptic skies, but that was outside. Things would soon get hot in the Don's restaurant. I knew it was a long shot, Angelo Punchinello actually showing up, but there was no crime in hoping. Okay, jetzt sin mer im Restaurant, gell? Un ich weiß, das is eine Scheißmission. Dem gleich wird mer warm. Unterm Popo. Oh, Scheiße. Ich muss da irgendwie en Weg durchfinden, gell? Oh Gott. Ich befürchte, es wird ziemlich viel Fails geben jetzt, ne? Ja, ja, wohin? Was is der Weg? Scheiße. Ich hab das bissel anders in Erinnerung, gell? Ich kann nicht mehr so durch. Da hinten. Jetzt renn ich mal da rein. Und? Scheiße, wohin? Da hinten. Gottes Willen. Und ich glaub, es wird sehr dämlich, wenn ich irgendwo speichern da, gell? Wobei. Schnell mal gespeichert. Schaut denn hier? Oh Gott, wo bin ich? Falscher Weg, da hinten. Oh Gott. Au. Das war egal. Aber wir sind schon auf dem richtigen Weg, gell? Passt schon. Das is grad ein bissel knifflig. Nochmal speichern. Rein. Au. Vielleicht sollt ich warten, ha? Bis es explodiert is. Kann dann eventuell besser ausgehen. Geht das? Gott, muss ich nur schauen, dass ich nicht abbrenn. Au. Natürlich. Meine Gasflasche. Moment, warten. Jetzt halt. Daneben. Jetzt muss ich. Wohin? Dummi. Oh, nicht natürlich Gegner. Punchinello was burning to get me. The feeling was mutual. He was trying to put out my flames with gasoline. Aber ich hab's überlebt. Gott sei Dank. Und bin jetzt in der Küche, schön. Oh, was für eine Küche. Da hausen schon die Ratten. Wo is denn der hin? Gehst du hin? Mach der Leckerli. Bitteschön. Du Scheißbiest, da kommen noch mehr. Seine Freunde kommen. Oh Gott, sie kommen. Ratteninvasion. Pass auf, ich muss jetzt den machen. Das erleichtert mir das Leben. Oder nicht? Weg, du Verbrecher. War ein Typ aus der Matrix. Sie fühlen sich wohl, gell? Immerhin. The mobsters have been guarding a real treasure. The way out of this disco inferno. Ach so, jetzt kommt die Kanalnummer. Ja gut. Hilft nix. Ein in die Scheiße. Oh Gott. Ich glaab, ich hab die falsche Waffe gewählt, ha? Eindeutig. Jetzt glaab ich, nemm ich die Colt Commando. Oh Gott, schön. Der konnt des genauso wie ich. Was für eine harte Sau. Aber ich leb noch. Wo is denn der anner hie? Was? Weg is er. Das is ein Witz, oder was? Oh. Mal schauen, ob ich ihn schockieren kann. Oh, er mich. Schaut aus. Angearscht. Der steht da unten, oder was? In der Scheiße. Schun, wie der rennen kann. Jetzt kommt er. Ach, da steht auch einer. Scheiße. Ein Hinterhalt. Ja, Kumpel. Das war mein Hinterhalt. Ja, lauert. Bessere Zeiten. Jetzt nimmer. Überzeugt. Dass die besseren Zeiten nimmer kommen. Tritt mir in die Scheiße. Und ich hab's grad noch überlebt, aber bin schwer verwundet. Das is die Frage. Ich glaub, ich mach's nei, ha? Das Problem lösen wir anders. Weg das. Da mer net lang rum. Geht raus. Komm. Der mag net. Ich nemm die anner. Ja, gut. Und der wollt speichern. Nimm mir die Sniper. Knappe Sach, aber er liegt. Das is die Hauptsach. Was is denn das da? Kanal. Vlad had seen my smoke signals. The Mercedes was revving to go, almost drowning out the banshee wail of the sirens. You coming? We'll drop you off at the Punchinello Manor. Sounds good to me. When this is over, look me up. I could use a professional like you. I'll keep that in mind. The night groaned with cold. The garden lights flickered nervously. In their light, the falling snow was dead white before the darkness ate it up. I had heard the stories. The trio were mad dogs. They'd have hung the heads of their enemies over the manor gates if the capo had only let them. Punchinello wanted pain, he'd see the pain. The trick in my situation was that there was no trick, no matter what the movies tell you. No rules, no secret mantra, no road map. It wasn't about how smart or how good you were. It was chaos and luck, and anyone who thought different was a fool. All you could do was to hang on madly, as long and as hard as you could. Someone had graciously left the back door open for me and killed the guards. My money was on Mona. I knew the trio would be standing between me and Punchinello. I had read their rap sheets, thick as phone books. No one would be walking out of here alive. The numbing cold of the broken night had followed me in. Upstairs, the trio tangoed down the manor halls to the silent rhythm of their murderous hearts, the blood of their victims rust on their lips. Vince Mugnano, Pilot Providence, AKA Big Brother, and Joe Deadpan Salem. The pistol was a frozen lump in my hand, piercing the skin, gnawing me to the bone. Okay, wir sind jetzt in der Villa von Punchinello. Aber bevor wir die Bude auseinandernehmen, tät ich sagen, machen wir eine kleine Pause. Und zwar an der Stelle da. Und beim nächsten Mal geht's genau da weiter. Bis dann und Servus.